الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hơtăn hơtăn muslimin, tăn muslimat tŭng pih kông lu hormat. Ti hơgai ni tơi wơl mơtăm kơ hơbang tơkai hŏng maudu hơsa ñu năn hakikat bu iman, bu čư hŏng qada qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala kông kơmnăt mai. Bu iman tăn bu čư hŏng qada qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala năn ñu jia hơsa mơ̆ng rơkon iman năm pơka. Kông Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hâo jawab mơ̆ng sualan Jibril alaihi salam ti dơlăm hadih kông teh. Kông mơta riwayat ñu ti dơlăm kitab Muslim mơ̆ng Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Kông Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hâo sabda lai: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. Mơnă ñu lai iâu iman năn kơ brei čư hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, brei čư hŏng malaikat ñu, brei čư hơdôm hơdôm kitab ñu, tăn brei čư hơdôm hơdôm rasul ñu, tăn brei čư pă gai akhirat, tăn yua năn gai brei čư qada qadar čŭn ji kơjah, tăn čŭn ji sem kông Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo kơmnăt pă manusia tŭng pih. Yua năn gai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hâo sabda ti dơlăm hadih gai gai lai: احرص على ما ينفعك ولا تعجز. Mơnă ñu lai brei wai hơ̆ mư̆ trao hơkĭ kông brei manfaat pă hơ̆. Čui wai brei hơ̆ năn ngă lơmăn lơmui. Hâo ngă âu, hâo toh sabap âu. Tơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hâo sabda lai kơ: وإياك واللوم. Čui wai brei hơ̆ lai, yah lai, kâo ngă ini, ngă inăn. فإن اللوم, mă kơ spek pek bu lai, kâo ngă ini, ngă inăn, hâo inăn, تفتح عمل الشيطان. Inăn bu inăn kơ ñu pah jơlan, ñu pah amal brei syaitan. Tăn Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo firman lai: إنا كل شيء خلقناه بقدر. Mơnă ñu lai, spek pek kâo pơjing kơ hơkĕ hơkĕ tŭng pih năn kơ hŏng bu kơmnăt, hŏng bu qadar. Brei tŭng pih kơ thâo lai, hâo kăn lai bu iman čư hŏng qada qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala kơmnăt mai ñu či bu kông jao Allah Subhanahu wa Ta'ala pơkhŏm âu. Hâo kăn yua mơnư mơ̆ng krŏm, mơnư mơ̆ng firqah. Yua kơ firqah Jabariyah. Phŏng ñu i'tiqad lai manusia tŭng pih kơ dŏ ti dơlăm bu pơkhŏm Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hâo ti mơta jơmrơh âu, hâo ti mơta jơlan pleh goh âu. Allah Subhanahu wa Ta'ala pơkhŏm. Yua năn ñu lai bu sem atâo bu kơjah, bu jao atâo bu čŏng, bu iman atâo bu kufur năn kơ ñu dŏ ti dơlăm bu pơkhŏm Allah Subhanahu wa Ta'ala tŭng pih. Ni kơ jia i'tiqad kông čŏng. Tăn yua năn gai firqah hơsa tơkĕ găng iâu firqah Qadariyah. Kông phŏng ñu nafi, phŏng ñu pă đi set hŏng qada qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Phŏng ñu hŭm djai lĕ mơnuih sia gang kông pơjiêng pơđĭ pơnai gŭp ai phŏng ñu. Mơnă ñu lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn hŏ thâo ôh pơđĭ pơnai mơnuih sia anăn mơliêng kăn tơ hơtai mơ̆ng mơnuih sia anăn hâo ngă blŏng. Anăn Allah Subhanahu wa Ta'ala thâo. Čăm nă Ahlus Sunnah wal Jamaah wơ̆. Kơ ñu hŏ i'tiqad lĕ, ƀu qada qadar. Kông Allah Subhanahu wa Ta'ala kơmnŏt ƀai sem atâo kơjah anăn. Kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ kơmnŏt mai blŏng. Mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala čang awal pih kơ kơlam ƀĕč. Ten Allah Subhanahu wa Ta'ala pơđai gă qada qadar, ƀu kơmnŏt. Mơ̆ng pel anăn mai sơheng kơ ƀeh tal gai kiamat. Ten yua anăn gai mơnuih sia hâo čơmrơh. Hơbĭn lĕ ƀu sem. Yua anăn Allah Subhanahu wa Ta'ala pơđai ñu goh ƀu sem hŏng ƀu kơjah. Hơbĭn lĕ ñu kăn goh mơ̆ ƀu sem kơ hâo sem. Hơbĭn lĕ ñu plih goh mơ̆ ƀu kơjah kơ hâo kơjah. Yua anăn gai surga ten neraka. Yua anăn gai ƀu iman čư̆ nă pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala ten ƀu kufur hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ƀai mơnuih sia, ƀai hŏ lăn ñu plih goh. Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo tim tơ pơkhăm hŏ lăn Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ƀu wa tơ sơai tŏng pih kông lô hơrmat. Tơpăng gơ̆ng hơsa. Kông Amirul Mukminin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Kăn hâo ngă đăm na nă plei Syam. Yua anăn ti pel đel ti antara kơ kơpŭng ngă đăm na nă plei Syam anăn kơ măt por miên lĕ ti tơlăm plei Syam anăn tơ čơmngư. Ƀă. Kơt kơ pi phi sa mashwarah hŏng sahabah, sahabah kơt mơnơ̆ng kâo lĕ brei tơlŏm nao wơ̆. Hŏ ai kčŏ plei Syam hŏ ôh, mơnơ̆ng kâo lĕ brei jao ta nao nă plei Syam. Yua anăn ti pel anăn Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu kơt kơ hâo sơmgač lĕ kơt akan tơlŏm wơ̆, kơt hâo kčŏ ti tơlăm plei Syam ôh. Ti pel anăn sahabah hơgeng ngăn Abu Ubaidah bin Al-Jarrah. Kơt hŏm djai nă pă Umar bin Al-Khattab lĕ, "Afiraran min qadarillah ya Amiral Mukminin?" Mơnă ñu lĕ, adakah tơgai weh mơ̆ng ƀu kơmnŏt, ƀu qada qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ wơhơi Amirul Mukminin? Yua anăn ti pel đel Umar bin Al-Khattab ƀăt yua anăn bloh kơ đôč jawab nă pă Abu Ubaidah bin Al-Jarrah lĕ, "Nafirru min qadarillah ila qadarillah." Phŏng tơgai weh mơ̆ng qada qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala, nă tŏh qada qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala wơ̆. Yua anăn ti tơlăm hadih anei mơnčă lĕ, walaupun tơl nao mlai kơđeh kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala čĕ qada qadar, čĕ kơmnŏt ti ngŏ tơl gai. Kơ pơntai brei tơl tŏng pih kơ anăn plih goh. Sem atâo kơjah. Ƀu mudarat atâo ƀu manfaat kơ tơl tŏng pih kơ jao ta plih goh. Anei yơh či ƀu iman čư̆ hŏng qada qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala, kông tơl tŏng pih kơ jao ta iman, jao ta čư̆ hŏng ƀu qada qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn. Yua anăn tơl jao ta čư̆ hŏng tơl jao ta iman, yua kơ hơkĕ kông Allah Subhanahu wa Ta'ala khan ti tơlăm Al-Quran, tơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khan ti tơlăm sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ten brei tơpăng lĕ maratib, martabah qada qadar. Anăn kơ ñu tơpă. Ti sa ñu kơ ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala mơ̆ng tơlâo mai. Yua anăn Allah Subhanahu wa Ta'ala thâo mơ̆ng tơlâo mai yơh. Lĕ mơnuih sia anăn ñu akan ñu pơ. akan hâo sem, akan hâo kñah. Yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lĕ, "Innallaha bikulli syai'in alim." Sơbiă-biă Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn kơ thâo hăng kĕ-kĕ tŏng tĭng. Ten ti dŏ mơ̆ng martabah qada qadar anăn kơ ƀŭ gă ti dalam Lauhil Mahfuz. Kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala pơjing ƀĕč jơ̆ng kơlem blŏ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơđar gă ƀŭ hŏm nŏn. Ƀiă tal gai kiamat. Kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lĕ, "Alam ta'lam annallaha ya'lamu ma fis samawati wal ard. Inna dzalika fi kitabin." Mơ̆ng anăn yơh lĕ, adakah hơ̆ thâo ôh kĕ, sơbiă-biă Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn thâo hăng kĕ mơta ti ngŏ lơngit, ten ti dalam laŭ, inna dzalika fi kitab. Sơbiă-biă anăn yơh kơ ti dalam kitab, ti dalam ƀŭ Allah Subhanahu wa Ta'ala čĕ kơmnăr kơtra ti dalam Lauhil Mahfuz. Ten yơh anăn gai martabah qada qadar, ti klâo kơ ƀŭ khăn Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hơbĭn lah Allah Subhanahu wa Ta'ala khăn kơ jing. Yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lĕ, "Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun." Sơbiă-biă ƀŭ pơđar, ƀŭ pơjia Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn hơbĭn lah Allah Subhanahu wa Ta'ala khăn ƀai kĕ asa jing anăn kơ ñu akan jing. Ten mơ̆ng martabat ti pă, mơ̆ng martabat qada qadar anăn kơ ƀŭ jing Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anăn Allah Subhanahu wa Ta'ala jing tŏng pih. Yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala lĕ, Allahu khaliqu kulli syai'in. Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn jing tŏng pih. Găl hăng kĕ tŏng pih kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala gơ̆ng jing gơ̆ng iĕp lăng tŏng pih. Yua anăn anei yơh kơ hăng kĕ kŏng lăn khăn pŏm jai kơ anei harap lĕ bi wa tes ai tŏng pih kâo akan tơtul manfaat hăng kĕ kŏng lăn pŏm jai anei. Yua anăn tơ akan tŏm kâo wĕ kĕ, insya Allah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.